Dan nyang peureulèe neuingat lom, nyang adalah salah saboh Abu Bandot, gobnyan jeuet sikula. Nyang ureueng peugah han jeuet. Kon. Tapi deungon catatan sikula nyan beumeukleh ngon dayah. Dan dayah nyan beudayah terpadu. Han jeuet dayah modern. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibul bayan wa ala alihi wa sahbihi zawil kiram, amma ba'd. Nyang ulôn tuan muliakan, juga Allah memuliakannya, kepada seluruh hadirin dan hadirat yang telah berhadir pada acara pembukaan madrasah di Dayah Budi Awaliyah, dan juga kepada teungku-teungku mandum, soe-soe nyang pernah bunoe geuucapkan takzim dan takrim oleh protokol dan oleh Pak Kandepak. Jadi, meunyoe tapeuhabéh masa sinan 5 minét ataupun 10 minét, sedangkan watèe ulôn tuan 7 minét. Tapi nyang teristimewa kepada salah sidroe gurèe geutanyoe bersama, yaitu penceramah pada uroe nyoe, yaitu Al-Fadil Al-Mukarram, ulôn tuan kon ustaz, tapi Teungku Masruf. Laén ulôn tuan, ulôn tuan kon ustaz, teungku cit. Karena na nyang bahaya lom bak teungku ustaz, hingga di ureueng nyoe jipike Teungku Masruf nyoe kon lé minna, ka wa minhum. Jadi han jeuet lôn peugah nyan Teungku Masrul kon minhum, nyan minna. Gobnyan kon ureueng dayah, peucit ureueng nyang lahé lam dayah. Tapi ureueng dayah laén geujak u dayah dudoe. Tapi Teungku Masrul kon ureueng dayah, peucit ureueng nyang lahé lam dayah, yaitu nyang geupeulahé lé gurèe geutanyoe bersama Abu Madinah. Dan na dayah lagèe geutanyoe dan ureueng teumasok ureueng nyang leubeh di Aceh. Nyang keujih baik gara-gara bahaya Teungku Masrul, baik kheun-kheun ustaz lé ureueng. Nyan, jadi Teungku Masrul kon ustaz, peucit teungku dan kon ureueng dayah, peucit ureueng lahé lam dayah dan nyan produk dayah. Jadi, enteuk neumeukawen bak almarhum Abu, teuka lam dayah, maka na gobnyan. Jadi, produk dayah nyan, kon ureueng dayah. Jadi, peureulèe lôn peugah mantong bak ureueng nyang muda-muda, geutanyoe, bak lôn, "Hai Bapak, Teungku Masrul kiban jeulaih po hana?" Ya, jadi ureueng nyoe teujawab ngon geujak keunoe. Ka, jadi teungku-teungku pesantren beujeulaih, gobnyan kon ureueng dayah, peucit ureueng cit jipeulahé lé dayah. Nyoe meunyoe kon dawa ngon lôn teuk, nyoe teuk geutulak bak jih nyoe, bèk lé neuwoe kamoe na dawa dua mantong, nyoe peugah kon. Dan hana han jeuet nujoh kon, Abu Madinah geujak manujoh sabe. Han jeuet kon, tulak breuh sabe. Nyoe peureulèe lôn peugah nyoe untuk ngon gadôh lam zihin teungku-teungku pesantren. Idon baba ngon that ngon Teungku Masrul, kiban han ngon nyan ureueng ata nyang jipeulahé lé dayah lagèe lôn tuan cit. Kon ureueng dayah, cit lahé lam dayah. Ka putôh masalah nyan, saboh-saboh, ka saboh. Nyang keudua, terima kasih kepada Bapak Po Syariat di Aceh Timu. Ata nyang po syariat inoe dua droe guna syariat Islam nyoe bak Pemda, nyoe bak Kanwil na sidroe teuk dari Kandepak. Nyang ka lheueh geuikrar gobnyan nyoe sangat cinta keu dayah. Ilôn nyan nyang lumat haba. Meunyoe ka geukheun cinta, isarul mal wa isarun nafsi. Rela korban jiwa dan harta. Nyang keujeuet paih hasé ngon doa. Ureueng nyoe, nyoe baba neubuka aju doa bak kamoe, doa dum wilayah. Tiep-tiep meukulét, Asai seumayang limong kamoe na doa, bahkan na tahajud doa. Kon hana peureulée doa. Meudum Rhoma Irama ipeugah, perjuangan dan doa. Perjuangan dan doa. Pat taperjuang, meunyoe utang, bayeue utang. Nyoe doa bak kamoe, Abah. Han sép ngon doa, kamoe na doa bak droe. Peue cit? Beuna geuplot dana, ka hana thon nyoe thon ukeue bék tuwoe. Geuajukan keudeh u Jakarta ataupun Banda Aceh. Bantu dayah Budi Malikussaleh. Seulanjut jih, kadang jitanyong lé ureuëng, "Hai baba, droen peue urusan ureuëng nyoe nyang penting pita?" Karena meutuléh ipat pada dayah Budi Malikussaleh. Padahai hana jituléh meunan Budi, payah peugah Malikussaleh dan Budi. Karena awai geubeuet di Malikussaleh Burhan. Dudoe baru jak keudeh Budi. Hana masalah nyang bacut saho. Ya. Pakon geuboh nan nyan, nyoe nyang peureulée na peugah. Nyoe geutafaul. Tafaul nyoe ék jeuet masalah, han jeuet masalah tafaul. Karena pernah terjadi daripada Nabi Adam alaihissalatu wassalam, tatkala geutafaul, siban geutafaul, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bihaqqi Muhammadin," dengan berkatnya Muhammad, lôn nyoe, ya Allah, neupeumeu'ah dosa lôn. Dosa gobnyan bak tatkala geupajoh boh khuldi. Hingga geutanyong lé Allah, "Ya Adam, Muhammad ka lom lôn peugét singoh akhé masa. Kapasitas peue gata uroe nyoe, ék sampoe tajak kheun bihaqqi Muhammadin?" Jaweueb lé Allah Nabi Adam. Geutanyong, "Kapasitas peue gata Adam uroe nyoe gata peugah bihaqqi Muhammadin?" Hai Allah, bak watée lheueh neupeugét lôn dari tanoh, apui, angén, dan peue laén lom peue nyang neupeugét resep ataupun macam tu. Bak watée nyan keunan neutiyueb roh lôn rot u ubon-ubon. Phon jeuet lôn geurak ulée, watée lôn bleuet mata, ya Allah, deuh ujong aras. Dan bak aras nyan meutipék baliho lagée baliho Budi Malikussaleh uroe nyoe. Peue tuléh, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Nyan dua diskusi itu. Diskusi kecil di antara Nabi Adam ngon Nabi Muhammad. Deuh baliho. Meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Geutuléh bak taméh aras. Maka ngon nyan kheueh alasan ban teukeujot Nabi Adam phon meunan phon geubeudôh ulée. Lagée geutanyoe beudôh ulée dalam kuburan. Keunan lam kubu dari talkin tu. Di kamoe jeuet talkin keu masalah dai lôn jeuet cit nyoe. Padahai geupeugah lé tuha ureuëng gampông, oh watée talkin tu geupeuyô ureuëng, keu nyataan hana oh tu. Watée geukheun, "Ya ibadallah," geudum geupeubeudoh ulée manyét. Peue keuh na, bah na nyan payah tatamong lam kubu tu. Nyang jeulaih nyan peuyô ureuëng geupeugah lé teungku. Jadi phon geubeudôh ulée manyét, geutanyong, "Man rabbuka?" Nyang prap geubeudôh ulée. Dan bék tapeugah muskim, nyang meunyoe lam tong ka jeuet, meunyoe hana tong ka geumeugintan ulée, dan nyoe nyan hai teumpat buat dalam kubu, sesuai boleh berdebat dalam kubu ya ini. Nyan kheun surah ureuëng tuha. Jadi Nabi Adam geubeudôh ulée, phon ulée Nabi Adam ék geupeubeudôh bak geujungkat deuh laju, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Sehingga geukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, meunyoe kon nan nyan Muhammad, saboh nama bagi saboh musamma nyang ata nyan ureuëng nyang paleng cinta keu Droe, ya Allah, han mungken jak tapék bak baliho." Lagée nyang geuburhan dipék uroe nyoe, dayah Budi Awali, meukan cit lam até geuhnyoe nyan dayah nyan, maka geutipék nan dayah Budi Awaliyah hingga geuboh nan dayah nyan. Oh, nyan Adam kheun Allah. Meunyoe nyan Adam nyang tapeugah deungon beureukat, walaupun Muhammad nyan gohlom lôn peugét, tapi nyan ureuëng singoh nyang paleng cinta keupada lôn, uroe nyoe gata ka lôn peumeu'ah dosa. Nyan gohlom dosa Nabi Adam teumasok salah saboh geupeumeu'ah lé Allah kareuna bihaqqi Muhammadin. Meunan jih geutanyoe, bék takeulabai teungku. Bék tapeugah sai na ureuëng jak bak kubu, ka musyrik. Meunyoe jak lakée bak kubu jih beugét. Tapi meunyoe tafaul bihaqqin, peue urusan? Nyan meunyoe na ureuëng nyang salah surah bihaqqin, nyan kon salah surah, salah ureuëng. Nyan kon salah surah, meusti ureuëng salah nyan. Nyan salah ureuëng. Diragukan ureuëng nyang jeuet keu ureuëng. Nyang keujeuet bihaqqin, phon geupeugah Nabi Adam, phon jaga Nabi Adam bihaqqi Muhammadin. Nyang keujeuet jeuet tafaul. Nyang han jeuet tajak bak kubu, hai kubu, hai teungku. Nyoe lôn hana honda, kiban cara beuna honda saboh. Nyan nyang meukasus. Nyan nyang jeuet meusyarikat, mengharapkan taksir buet pada ma siwallah. Meunyoe masalah bihaqqin, dum neuku, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala." Kama shallaita ala sabe takheun neuku, Ibrahim, wa ala ali Ibrahim. Nyan teungku tacok afwah keupada nèk geutanyoe Nabi Ibrahim. Kama shallaita, nyan juga lagèe saban surah deungon bihaqqi Muhammadin. Nyang keujeuet tafaul nyoe payah takalon. Siban model jitafaul. Soe tukang tafaul, barô jeuet tatempel tafaul nyan deungon syirik. Meunyoe salah-salah tatempel, ka tapeugah geutanyoe manusia phon nyang syirik. Ka i donya lam syeuruga ka Nabi Adam. Kapasitas peue geutanyoe peugah keu Nabi Adam syirik? Meudum Allah geuakui. Sama dengan geutanyoe ureuëng lawan Allah. Noe uroe nyoe masalah nyan. Untuk kejelasan nyang paleng mantap dan leungkap bak Teungku Masrul. Karena nyan di sampéng produk dayah dan produk luwa nanggroe, LC, nyang meunan ka. Ilôn tuan hana. Dari Samalanga lôn tuan beuet. Oh nyan woe Abu Panton, keunoe Panton lôn seutôt. Muwét-wét di Panton, Sinai Samakuro, u Panton. Malikus Saleh, Ulumul Islam, Dayah Salafi, Dayah Terpadu. Nan lôn tuan peungalaman, hana rayeuk. Man pakon kitab nyoe, nyoe duek ateueh nyoe kon afwah droe. Afwah almarhum Abu Panton. Dan lôn tuan kon posisi geulantoe Abu Panton. Hai, geulantoe Abu. Abu teungoh karu seunang, teunang. Teungoh teunang jeuet peukaru. Nyan Abu saboh lagèe. Nyoe peue peureulèe neuolah, hasé neuolah nyoe. Teungoh karu kamoe dayah Malikus Saleh, nyan di ateueh wagam budé nunggu masa karu. Inoe ka jeuet tapeubaca dah nyan. Hana buku. Iyup keu pasu. Jak mita doa. Kiban cara nyoe bèk meurusan ngon GAM. Di ateueh GAM. Di ateueh GAM na budé lom. Dah jeuet karu-karu jih, jeuet treun u yup. Barô jeuet éh di dayah Malikus Saleh, untuk aman istirahat, teungoh awai kajak-kajak tu. Tapi han jeuet karu-karu. Bu bungkôh, tato. Sideh pajoh di ateueh. Budé han jeuet beutreun u yup. Nyang jeuet treun jak seumayang. Trok u pasu meunan jih duek Mangku Wahid. Cok doa, kali jok doa Mangku Wahid, keudua bak Allah Mangku Wahid. Cok doa jih Mangku Sinan. Doa, doa beukeubai geujok Mangku Wahid. Hana peue, i kamoe Teungku dayah Malikus Saleh jeuet mudeb lam karu, apalagi lam aman. Nyoe lam aman han jeuet taudeb, inoe bangai that. Nyang keujeuet, dayah Malikus Saleh nyoe udeb masa karu dan insya Allah masa teunang leubeh udeb. Dan nyang peureulèe neuingat lom, di antara salah saboh Abu Panton, i gobnyan jeuet sibulan. Nyang na ureueng peugah han jeuet. Kon. Tapi deungon catatan sikula nyan beumeukleh ngon dayah. Dan dayah nyan beudayah terpadu. Han jeuet dayah modern. Nyang jeuet jaga tanyong lé Abah siban buka, leubeh gèt ahsan. Dan hana lé cerita nyoe jameun nyoe ureueng dayah ngon sikula paké. Ureueng MIN ngon SD sai main bola paké. MSN ngon SMP paké. MAN ngon SMA paké. Nyan ata dirancang lé Belanda. Nyoe dém nyoe ka trép merdeka nyoe mantong peunyakét nyan hana lé Teungku. Jinoe lam sikula beugeubuka dayah. Lam dayah cit ka geubuka sikula. Nyoe keujeuet buet nyang kamoe peubuet kamoe nyoe deungon peue ka. Sangka laén nyoe dayah lé nyoe. Hana laén ku cit meunan. Siban meunan musti beutabeuet. Keupeue tabeuet? Supaya bèk roh tapeungeut gob. Ngon iman lam dada. Dan musti tajak sikula, musti. Supaya bèk roh ipeungeut gob. Man teupeu ipeungeut ulèe gob-gob, leubeh-leubeh dari karat kampanye. Peungeut, com jaroe balek, com teuôt nyoe jih, jok seudeukah biyôh. Sangka nyoe nyoe. Dai kheun hidup, dai nyoe hidup, dai nyoe nyan hidup. Keuneuk lé lé gob. Kon nyang ka teuhôi dah ureueng nyan. Pakon? Jameun teungku geupeuhareuem sikula. Man pun na salah hana. Meunyoe masa nyan han geupeuhareuem, hana ureueng jak beuet. Sabab ureueng teungoh pike keu péng. Barô na péng, beujak sikula. Padahai kon. Kon. Nyang péng nyan lagèe péng, nyang sikula lagèe sikula. Nyang beuet lagèe beuet. Hai nyoe mandum kan depak, barô na moto bubé Elmira watang tanyoe geuh. Nyan, pat kan depak. Ka moto kamoe lé droe. Moto kamoe nyan. Tak raya. Tapi falillahil hamd Abu Ali, hana neupun nyan moto lhèe koma dua miliar moto. Mu bupati nyang jibloe sinoe. Bupati Aceh Timu nyang jibloe moto nyan. Keuneuk ngon dewan. Tapi Abu Ali dua boh moto. Ini saboh, nyan saboh. Teuh gaji pat SK nyan pat na peuduek. Hana sapeue, tapi ka geubri lé Allah. Rezeki nyoe, moto nyoe ata Allah bri. Kon beumeucéh na SK, ben pike kamoe teungku hana SK, jeuet barang kamoe. Hanjeuet kamoe SK Allah. Ka lheueh geupeugah lé Nabi, SK Nabi, pada geupeugah lé Nabi, "An-nasu nau'ani, alimun wa muta'allimun. Nyoe wa ghairuhuma hamadun hamadi." Nyang leubeh mana keudroe. Nyang keujeuet dayah jinoe teungku, dayah ka meusikula. Dan sikula pih beumeudayah. Dan nyoe Teungku Burhan han jeuet dayah nyoe dayah modern. Beda dayah terpadu ngon modern. Siban neupeugah kawaed, neupeugah lé Abu, meunyoe dayah terpadu, sama dengan lam dayah nyan tapeurunoe sikula bak aneuk miet. Sigoe teuk mi ngon neuteupeue siban dayah nyoe, dayah nyoe dayah terpadu. Peue makna terpadu? Geupadukan di antara ilmu agama dan ilmu dunia. Jadi lam dayah nyoe tapeurunoe sikula bak aneuk miet. Pajan tapeurunoe sikula? Bak watèe sikula. Dan bak watèe sikula lagèe lôn tuan mantong han jeuet na beuet. Beulagèe sikula di Israel. Nyoe na beuet bui tamong guru laén, nyang peurunoe laén keunan. Nyang politik lôn peugah ya Bu. Jadi teungoh sikula han jeuet na beuet. Dan teungoh na beuet han jeuet na sikula keunan. Beuet, beuet, sikula, sikula. Mandua carông aneuk miet. Gob singoh harôh jipeungeut dan jih insya Allah han akan jipeungeut lé gob. Nyoe ban makna dayah terpadu. Man makna dayah modern, nyan jiboh makna gob, bèk lôn boh. Karena ilôn hana kapasitas kana. Oh, lé nyan teuma kuota boleh teupeugah? Leubeh 7 minit. Oh, ka leubeh. Bunoe 14 ka 16 minit. Dan buku nyang ingin lôn peugah lom tu, bèk lé lôn peugah, ka 15 minit. Janji tujoh. Kasih, kasih. Meuhana payah peugah haba deungon azan lé Teungku Masrul. Jan peue laén nyang peureulèe lôn peugah. Beda lom almarhum Abu Panton nyoe nyang geupike untuk jroh ureueng, untuk jroh pendidikan. Sehingga neupeugah lé Abu Panton, nyoe peureulèe taingat, dayah nyoe umu jih bèk dek umu teungku. Nyoe ingat. Bèk meuninggai dayah, meuninggai teungku. Le that dayah Aceh. Leubeh-leubeh di Cut nyoe teungku. Abu pernah na beuet u Idi Cut. Abu nyang keudua na beuet di Warun u Idi Cut, Matang Geuto. Dek na dayah, bèk dek umu teungku. Siban jih teungku jeuet meuninggai, bahkan wajéb meuninggai teungku. Kon meuharôh, kon sunat. Tapi dayah nyoe han jeuet meuninggai. Karena dayah nyoe teumpat taproduk ureueng keu-keu. Teumpat taproduk ureueng. Karena pakon? Karena geupeugah Islam nyoe hayatul Islam, berarti bil ilmi hayatul Islam, bil ilmi hayatud din. Deungon ilmu nyoe udép agama. Contoh jih. Kadang dia ragu tu. Contoh jih dulu. Neucikalon lagèe teujadi. Pat teujadi? Lagèe teujadi, yaitu di Turki. Jameun Turki teungku Aceh-Aceh nyoe bantu. Arab Saudi taklok kepada Turki masa Utsmaniyah. Dudoe ancô Turki, sekuler Turki. Karena pakon? Karena ureueng nyoe hana berpedoman kepada agama. Hanjeuet teungku hana meuagama geutanyoe. Nyoe sekuler nyoe leubeh bahaya daripada PKI. Kon di PKI, nyoe PKI ka jeulaih aju. Nyoe hana jeulaih. Ka lagèe bahaya munafék. Untuk ureueng meuiman bak phon Quran pun nam boh ayat. Untuk ureueng kafé dua boh ayat. Untuk ureueng munafék itu 18 boh ayat nyang teuntang Baqarah dan sép-sép geupeugah. Dalam surah laén geupeugah keu munafék. Hana jeulaih keu munafék. Meunan keusimpulan. Tapi bangkitnya Turki dengan gara-gara tinggai saboh pondok ma'had, yaitu nyang jipeurunoe khatib dan imam. Sinan kheueh teudapat sidroe aneuk muda nyang beunama Erdogan. Laén jisampôh habéh di Turki. Han mungken jak sampôh ureueng untuk meurunoe imum dan khatib. Nyoe tapeugah gadôh imum dan khatib hana lé ureueng jak u meuseujid, nyan itak lé rakyat. Tapi lam peundidikan nyan, lam dayah nyan, ma'had nyan, nyang jitanom sinan nyang jeuet tinggai untuk peurunoe khatib dan imam, muncul sidroe aneuk muda, yaitu Erdogan. Hingga siban inoe Turki inoe di bawah Erdogan. Bangkit Ahlussunnah wal Jamaah. Meunyoe keu nyoe taharap akan lahé Erdogan-Erdogan di Aceh nyang han mungken seperti lagèe gurèe geutanyoe nyang mantong muda. Bangkit! Beuna panyöt geutanyoe di Aceh nyoe. Pakon jameun hayeue ureueng Aceh? Pakon hayeue ureueng Aceh jameun? Karena pendidikan, karena agama. Ya mandum. Di gob 350 thon dijajah. Geutanyoe hana pernah terjajah Aceh. Pakon? Karena ilmu, karena kubu para syuhada. Di Aceh nyoe, dia ipake keunoe laju. Na kubu 44, na kubu 7, na kubu 28 di Aceh. Dan ureueng Aceh hana beu-o-beu-o untuk meurunoe dan peurunoe dan meudoa dan juga usaha. Nyoe ban ureueng Aceh nyoe. Ureueng Aceh jameun hayeue meuklik Aceh gara-gara geutanyoe. Maka peureulèe peundidikan, dayah, ayo beuna dayah, sikula bangkit sikula, insya Allah Aceh nyoe akan jaya dan Aceh nyoe akan berkembang kembali dengan berkat ilmu pengetahuan. Maka saat akan deungoe, dek na seumangat, akan seumangat oleh ustaz geutanyoe, baik dari ustaz oleh Teungku. Nyang kata tu oleh Teungku Nasrul, Masrul akan geubangkit seumangat droeneuh dan lôn. Insya Allah geutanyoe akan sama-sama beutaudeb dalam dayah, dalam ilmu pengetahuan, dan insya Allah beutamaté lam dayah. Nyan nyang geukheun ureueng. Inoe mantong, memang nyoe lôn tuan lakèe meu'ah lagèe lôn janji 7 minèt, memang ka biasa geutanyoe. Barangkasoe lôn peugah, dan jeuet keu emosi ku na, na jih beutôi keunoe, jeuet keu pidato pih na korupsi beu. Sabab lôn janji 7 minèt, padahai nyoe ka leubeh. Karena geuyue tamah keunoe lé haba. Nyoe han lôn tamah, sayang lôn peugah nyan. Untuk leubeh puas dan leubeh mantap dan leubeh menggigit, insya Allah akan geutanyoe deungoe naseuhat dan bimbingan dan arahan daripada salah sidroe singa peudeueng di Aceh nyang mantong muda, insya Allah akan menjadi pemimpin yang akan datang. Nggak ada mustahil Erdogan akan lahé di Aceh. Pakon gob jeuet, Allah akan geubri keu geutanyoe cit lagèe geubri keu gob. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Bila terdapat kesalahan dan kekurangan, maklumlah ulôn tuan, hanya modal dayah dan dayah, hanya modal pengalaman dari dayah u dayah, hana pengalaman nyang laén. Hanya sebatas taat keu ileumèe dan taat keu gurèe. Nyoe kheueh nyang geubri jeuet lôn tuan peugah haba uroe nyoe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pulang ke rumah.